Hola, ¿qué tal? El día de hoy vamos a ver un nuevo video y aprenderemos el abecedario pero de una manera diferente. Así que te pido que prestes mucha atención, que repases todo este video nuevamente hasta que puedas aprendértelo por ti mismo. Y aquí tenemos el abecedario de nuestros amigos de Aventuras en Papel. Como puedes ver, las letras están revueltas. De esta manera aprenderemos mucho más rápido y lo relacionaremos con los animalitos. Esta es la de zorro, zorro. También está la letra de ratón, la de ratón. Recuerda, la primera letra nos va a ayudar a escribir otras palabras que suenen como ratón. Tenemos aquí un gran león. ¿Cómo suena? La de león. Muy bien. Aquí tenemos a un pequeño conejo. Muy bien, fíjate en la primera letra. Suena la de conejo. Muy bien, excelente. Ahora tenemos otro animalito que nos va a ayudar a escribir palabras como la de ¿cómo suena? Jirafa, así es. Jirafa, repítelo. Jirafa, jirafa. Jirafa, muy bien, excelente, lo estás haciendo muy bien. Seguimos con una gran ardilla, la de ardilla, esa sí te la sabes, ¿verdad? Seguimos con la de pato, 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 la de pato, muy bien. Ahora tenemos un animalito que se llama suena foca, foca, muy bien. Está también un pequeño gato, gato, la de gato, obsérvala muy bien, gato. Ahí tenemos una intrépida nutria, la de nutria, nutria, muy bien. Ahí está una pequeña iguana, muy bien, la de iguana, iguana, muy bien. Ahí tenemos un gran animal que se llama Jack. Tenemos la letra de quetzal. Quetzal. Son igual como la de conejo, ¿verdad? Koala. Suena igual como la de conejo. Koala. Tenemos también la de delfín. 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 Y tenemos también una tortuga. Tortuga. Ahí está el oso. Oso, la de oso. Muy bien. Seguimos con un pequeño animalito que se llama wombat. ¿Cómo se llama? Wombat. Esa sí te la sabes. La de serpiente. Muy bien. Ahí tenemos una parecida a la de Jack, pero es llama. Llama. Aquí viene el burro. Burro. Muy bien. Seguimos con una palabra, con un animalito que tiene una letra que no tiene sonido, pero en este caso el animalito se llama hipopótamo. Entonces cuando encontremos esa letra le vamos a decir la letra del hipopótamo, que no tiene sonido. Hipopótamo. Tenemos ahí la de mariposa. Mariposa. Muy bien. Ahí está un pequeño chango. ¿Cómo suena la de chango? Chango. Muy bien. Tenemos otro pajarito que es la urraca. Urraca. Muy bien. Tenemos también una vaca. Vaca. Muy bien. Tenemos también a un animalito que se llama ñu.
ñu, la de ñu. Ahí está el elefante con la de elefante, letra de elefante, muy bien, excelente. Y terminamos con un perrito muy extraño que se llama Solo o Xolo, también puede pronunciarse Xolo. Y con ello terminamos el abecedario de referentes de animales que nos van a ayudar a poder leer y crear, escribir nuevas palabras. Así que repásalo nuevamente. Apréndete cada uno de los sonidos y pronto aprenderás a leer. Sigue repasando y con esto llegamos al final del video. Espero que te haya gustado, pórtate bien y nos vemos en el próximo video. Hasta la próxima. Adiós.